Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Oh, ala. Ai, amma. Oh, iui. Iluatsingajaappa. Imaaliorniaraluarpoq. Issittormiuaqqat aallartippoq. Isiginnaarluarina. Naa. Siina. Siina. Kinaavami tassa Siina? Uanga. Naa. Ja. Maali Siina. Ateqarpunga aamma Siina. Aa. Ja. Uu. Qassinik tuilluuteqarpit? Oqaqattaakkatangi. Maali Siina. Justina. Hermansen. Illit qanoq ateqarpit? Inuk. Tassalu. Ja. Ja. Inuk. Immaqa isiginnaartugut allat meeqqat arlalinnik ateqarput. Ila. Taava ila immaqa aamma ataasiinnarmik ateqarlutik. Tassa illit ataasiinnarmik ateqarpit? Inuk. Inuk. Kisingajappakka. Inuk Ostermann Sørensen. Ja. Illit qassiuppat? Naa, oqarusunngitsutit maannaajuna ila. Ataaseq paasereerpat? Ja. Kanguliaralu. Ja. Maali Siina. Ataaseq aamma ilaagaluarpoq. Kisianni tassanilu anaanara ateerivara. Anaana. Ai. Taamaalluni imaassinnaavoq paasinnga. Ila. So. Nå, tassa ullumikkut takutitassaqarpugut. Suli takutinnikuunngisatsinnik. Ja. Tassa. Nutaaq. Ja. Savat silatuuaqqat. Taakku takusartussaavagut. Taava taakku imaqartarput ilikkarnartunik assigiinngitsunik. Ullumikkullu Kajup savat silatuuara ataaseq ilagisussaavaa. Pissaaneq sunamita ilikkarnartorissua tassani. Tassa taakku savat takutittarumaarpagut. Takutittalertussaavagut. Ja. Taava ima savat uumasuni, uumasuni silatuuni soorlu uagut soorlu pinerpoq takorloortarnikuuvoq uppiit silatoorujussuit. Aa, il. Nå, immaqa imaattoq. Peter Plys. Ja. Uppiit immaqa silatuujugami. Ja. Taava eqqarsartarluni, aa, uppiit silatoorujuupput. Taava kisianni nalullugu uppimmik oqalussaqarnikuugaluarlunga naapitsinikuugaluarlunga. Kisianni uumasut assigiinngitsorpassuit aamma ila qanoq uumaniarlutik. Silatusarput. Ja. Taamaammat savat uani silatuujutinniarpagut. Ja. Taava ullumikkut tassa tallimanngornerummat Kalaaliaraq News aamma takutittussaavarput. Tassani tassa nutaarsiassat saqqummiukkumaarpagut. Pissanganaq suussanersut. Taava tassa taakkuupput ullumi takutitassagut. Kisianni tassunga pivallaartinnata, savanut pivallaartinnata. Maali unammillerniarpakkit. Una. Teqqiaq. Imaaqqallugu sivisuneqqusaalluta. Sned. Takula. Imatut. Aa. Kina aallarteqqaassava? Illit? Uanga. Okay. Atat, atat. Atat. Illit. Uu, imatut. Okay, atat. Kakkatsigama. Okay, tikiga atorpara. Aatsaat, imaaqqavamma illit. Ja, uimaqqava uunga. Aa, itumarput taamaallaat atorlugu. Okay, aa, saarla. Okay, torrattorujussuuvoq taanna. Inussumik taava toqqusaanagit. Sungiusaqqilaartariaqarpasippugut. Suu. Sivisunerussappat. Taava immaqa sungiusarnitsinnut utaqqiisaa. Suvit isiginnaarsinnaagaluarpugut. Haluu, tassa uanga Sava Silatooq. Ullumikkullu tassa sammisitsiniarpugut kisitsisinik. Tassa kisitsisit oqaatsini assigiinngitsuni. Kaju, illit oqaatsit assigiinngitsunik nalunngilagit kisitsisiit? Immaqami aallartissinnaavugut kalaallisut, ilaa. Ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat, arfineq, arfineq-marluk, arfineq-pingasut, qulingiluat, qulit. Tassa kalaallisut. Immaqa ilissi meeqqat, ilissi aamma taakku nalunngereerpajaarpasi. Aamma illit Kaju. Aa. Danskisummi. Sapinngilinngumma. Qaama immannguaq. Taakku misilitartigigaat. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Tassa qulit. 10. Taakku nalunngipajaarnerugatta. Tuluttummi tassani qanoq ippit? Qaamalluarsinnaavigit? Imannak nalunngiligit? Aa, immannguaq. Immaqa tuluttut taava marloriarutsigu. Arriinnerulaassuunga immaqa. Ilissi aamma kisitseqataarusukkussi sapinngikkussigit. Piareeqqavit. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Tassa qulit. Aamma. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Taava femmi, five. Taamaattumik oqartarput tuluttut give me five. Assammik ataatsimik inussat tallimaagami. Give me five. Taallaanngilara tallimanik tuneqqusoq. Tuluttut massakkut oqaatsit allat taakkuninnga aamma kisitsilaartussaavugut, tassa franskisut. Franskisut nalunngiligit? Aa, immaqa aamma isiginnaartut ilaat franskisut misilinnikuunngilaat. Taajoqqaassavagut. Uanga taajunassakka, malinnaaqqeqqinnaassutit. Ilissi aamma malinnaaqqeqqinnaarniarisi. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10. Tassa franskisut etsimiit 10-mut misileqqissavarput. Massakkut aamma tassa malinnaarusukkussi eqqaamagussigit ilaa. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10. Tassa franskisut kisitsivugut 10-mut. Taava franskisummi ilaa qanoq oqartarpat? Ilaa tuluttut oqartaramik give me five. Taava franskisut whatever cinq. Taava aamma misilissavarput spaniamiusut. Spaniamiusut franskisut assigiinngipput. Tamarmik uku oqaatsit spaniamiusut franskisullu latinermiit aallaaveqaramik assigiinngipput kisianni aamma assigiinnatik. Misilissuagut Spaniamiusut aamma. Aana taava. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, 10. Eqqaamavigit illit? Naamik, okay. Massakkut aamma malinnaaqi misileqqissavarput ila Spaniamiusut. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, 10. Tassa Spaniamiusut 10-mut kisitseriikatappugut. Naggasiutigalugu. Tyskisut. Tyskisut aamma kisitsissuugut. Taakku aamma nalulaarpigit? Tusarnikuuigit? Aa. Immaqa meeqqat ilaat tusarnikuusimassavat kisianni massakkut aamma taamatunaasiit kisitsissuugut tyskisut. En, zwei, drei, fire, fünf, seks, sieben, acht, neun, 10. Hop. Tassa tyskisut. Misileqqaartigu. En, zwei, drei, fire, fünf, seks, sieben, acht, neun, 10. Tassa imaallaat misilipparput kisitsilluta aallaqqaammut kalaallisut. Taava danskisut, qallunaatut, tuluttut, franskisut, spaniamiusut, taavalu naggasiutigalugu tyskisut. Oqaatsit arfinillit. Seks, qallunaatut, tuluttut six. Six aamma assigipajaarpaa tamangajammik aamma oqaatsit ila. Neriuppunga. Oo. Neriuppunga ilikkagaqarsimassasusi. Ila, Kajulli ilikkagaqarpit? Aa, torrak, torrak. Tulliani arlaannik aamma sammisaqarumaarpugut, takoqqikkumaarpugut. Uu. Nalunalaarpat? Uanga nalunarilaaq. Kisiannimi uteqattaarneqarsinnaapput. Ja. Ilikkarlugillu. Ja. Kisianni Spaniamiusut ilinnialaarnikuugama. Taakku eqqaamajuminartinneruakka. Soorunami aamma tuluttut. Kalaallisullu. Qallunaatullu, danskisut. Taakku eqqaamajuminartorujuupput uannut. Pissanganaq. Suu. Nå, kisianni una taanna franskisut uanga nalunartinnerulaarpasikkiga. Illit eqqaamavigit? Un, deux, trois, quatre, quatre, cinq, cinq, six, sept, sept, huit, huit, neuf, neuf, 10. 10. 10. 10. Imaallaat kisitsineq taama misililaarparput oqaatsiniallu. Aamma. Un, deux, trois, quatre, cinq, cinq, six, six, sept, sept, huit, huit, neuf, neuf, 10. 10. 10. Tassa soorunalimi oqaatsitsinnut nalunngilagut. Ila. Ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat, arfineq, arfineq-marluk, arfineq-pingasut, qulingiluat, qulit. Quliupput, quliupput. Naa. Kisianni aamma apeqqutaalluni illoqarfik suminngaanneernerluni soorlu ilaannikkut. Kujataarmiut arfineq-sisamat. Ja. Ja. Taava naani qulaaluat. Qulaaluat. Taava aamma. Arfinillit, arfineq. Assigiinnaruna. Arfineq. Kisianni uanga aamma ilanngunneqanngitsoq. Ila uanga Malaysiamiinnikuugama. Malaysiamiutut 5-ip tungaanut eqqaamagunarpakka. Satu, dua, tiga, enam, tujuh. Taava soorlu taakku atortarnikuuakka suna tamaat kikittuaraangama Malaysiami. Taava soorlu pisiniarniaruma, soorlu nerisassat ilai Malaysiami aningaasaat ringgitsit atorlugit. Ila soorlu 2 ringgit. 2 ringgitsiusarami imaluunniit. Soorlu krone. Ja. Krone. Malaysiamiut aningaasaat taanna. Taava soorlu oqartarnikuupput enam dua. Taava tassa isumaqarpoq enam dua ringgit. Isumaqarpoq 3,2, 4,2 ringgitsinik akeqarpoq. Oj. Satu, dua, tujuh. Satu, dua, tiga, enam, tujuh. Femmimut. Malaysiami. Satu, dua, enam, tiga, tujuh. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Enam. Enam. Tujuh. Tujuh. Tujuh, taamaassoq. Satu, dua, tiga, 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 tujuh, tujuh. Ila allaanerujussuuseq. Malaysiamiut. Taava oqaatsit aamma suumma eqqaamavara ima atuakkanik atorniartarfik qanoq Malaysiamiusut taasarnerat. Atuarfikunni angisoorujussuarmik allaqqagami isertarfiata eqqaani. Taava taanna ullut tamaasa saneqquttarpakka atuakkanik aallerlunga. Taava ullut tamaavisa takusarlugu suli massakkut eqqaamavara. Aali. Qanoq? Perpustakaan. Perpustakaan. Taava sooq isumaqarluni? Atuakkanik atorniartarfik. Perpustakaanimmakalaariarlugu. Taava. Perpustakaan. Ja. Kisianni Malaysiamiippunga 2009-miit. Ukioq 12 qaangiupput. Perpustakaan. Taava oqaatsit eqqaamasakka ikittuaraallutik. Eqqaanartigiga katappapa puppa. Assigiinngippa. Perpustakaan. Katappapa puppa pakustakapan. Qanormaa pakustapakan. Perpustakaan. Papustapakan. Papustakaan. Papustakaan. Ja. Pakustakakan. Pujoqattaarpara. Papustakaan. Ja. Katappapa puppa pakustakaan. Ei! Sanavagut. Ila torrak. Nå, massakkut. Kalaaliaraq News. Kalaaliaraq News. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarina. Tassa ullumikkut nutaarsiassanik deepfake eqqartortussaavara. Kisianni tassunga pivallaartinnata nunatsinni utoqqaq ilisimaneqarluartoq Anton Geisler 102-nik ukioqarluni toquvoq. Antuup nalunnginneqaatigilluarpaa kioskiuteqarnini. Taannalu ukiut 50-it sinnerlugit ingerlappaa. Antuut 100-liigami piffissami sivisuumi pimoorussillunilu inuussutissarsiummik ingerlatsisimasutut niuertarfiutilittullu sulisimanerminut piorsarsimassutikkut nersornaaserneqarpoq. Tassami 101-inik ukioqalernissami tungaanut kioskiutimini sulisarsimavoq. Aatsaallu kingorna soraarninngorluni. Nalinginnaasumik 66-inik ukioqaleraanni soraarninngortaraluarput. Kisianni Antuut tassa suliinnarsimavoq. Takornarianillu alakkarneqarluartarsimalluni. Anton Geislerip eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Massakkut tassa deepfake eqqartussavarput. Tassa teknologi ineriartuinnaavippoq. TikTokimilu deepfakemik taaneqartartoq atorneqarneruluttuinnarluni. Immaqa eqqarsarputit deepfake suugami. Tassa deepfake tassaavoq Assimi filmiliamiluunniit kiinaq allap kiinaanut taarsiullugu. Soorlu filmimi Furious 7-imi Paul Walkerip kiinaa taamaalineqarnikuuvoq. Tassa inuppassuit takujuminaatsittarpaat ilumoornersoq. Præsidentiusimasorlu Amerikami Barack Obama aamma taamaalineqarnikuuvoq. Tassa angut Obamaasaarluni takutinniarlugu qanoq takujuminaatsigisinnaanernera. Ilisimatuut oqaatigaat deepfake mianersuutissagipput. Tassami maannakkut nalileruminaatsinneqartarpoq deepfake atorneqarnersoq. Aamma oqaatigaat isornartorsiorsinnaassagipput kiinaq kinaanersoq. Assersuutitut soorlu kiinaata saneraa taakku nakkutigisassuugut, tassuuna takuneqarsinnaasarami deepfakeiunersoq. Taakku ajornarnerugamik qalipaataa aaqqissussallugu. Tassa deepfake torrarujuusinnaavoq, kisianni aamma mianersuutissavarput. Tassalu ullumikkut Kalaaliaraq Newsimi nutaarsiassat. Takoqqikkumaarpugut. Bye. Tassalu takoqqipput Kalaaliaraq News. Sean. Aana Seanni. Illit aamma silatuaraavit? Nå, silatuaraavara. Kisianni uanga nuannarisorujussuugakku soorlu oqaatsit assigiinngitsut. Taamaattumik soorlu eqqaamajuminartinerusarpakka taakku kisitsisit. Etsimi tiimut. Kisianni taakku Malaysiamiusut, aamma sumiusut, Italiamiusut, Spaniamiusut assigungajapput aamma kisianni. Italiamiusut, Spaniamiusut assigiinngikkami. Kisianni oqaatsit uanga soqutigisorujussuugakkit. Erinineq ilikkarnissai. Tullianumita suna sammissuaat uku savat silatuaqqakkut. Ila. Pissanganaq. Aamma. Sumiutummita aamma. Ila. Taava imaattoruna. Ila uanga, qanoq. Paasisassarsiornermut ilikkagaqarneq. Aamma nuannarilaartorujuugakku. Taamaattumik neriuppunga aamma ilissi. Ilissi isiginnaartut. Ilissi ilikkagaqarsimassasusi, paasisaqarlusi. Taavalu uku takoqqilerutsigit uku. Uunga assigusoq. Savat silatuaqqat takoqqilerutsigit. Ilikkagaqarumaartusi aamma. Ilami, uanga ilikkagaqariikka taava ilinninngaanniit ilikkagaqarpunga. Qaamaviuk? Pakus taka an. Suama? Atuakkanik atorniarpit? Malaysiamiusut. Ja. Taavalu. Un, deux, trois, quatre, quatre, cinq, cinq, six, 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 sept, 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 huit, huit, neuf, neuf, 10, 10. 10. Ja. Nå. Sittormiuaqqat. Tamaanga naanialissammat. Takoqqikkumaarpugut. Ajunngissuusi. Bye. Bye.